Халык-банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык-банк. Саламатсыздарбы, футзал сүйүүчүлөрү. Кыргыз Спорт ТВ каналында Суперлиганын 5-чи турунун жыйынтыктоочу беттеши Строймир командасы Фарватерди экинчи күнү кабыл алып атат. Кечөө 5-1 менен Строймир жеңишти. Өздөрүнүн пайдасына чечип кеткен эле. Албетте биринчи таймда айгышкан күрөш болду. Ал эми экинчи таймдын жыйынтыктоочу бөлүгүндө айрыкча Строймир өзүнүн артыкчылыгына ээ болгон. Албетте бүгүн Фарватер өздөрүнүн күчүн көрсөтүп, жада калса алар кадимкидей жеңишке дагы жетебиз деген ою бар. Мына ушул беттеш башталганга чейин сүйлөшкөнүбүздө алар албетте бүгүнкү беттештен жеңишти үмүт кылып турганын айтышты эле. Азыр болсо мына эки команда демек ордуларын алмашат. Көк кийимчендер Строймир, ал эми сары кара кийим менен Фарватер командасы. Эми Строймир албетте бир нече оюнчусун, 5 оюнчусун жада алса улуттук курама командага жөнөттү. Туркияны утуп келишти. Кандайдыр деңгээлде алар психологиялык жактан алганда дагы албетте алдыда мүмкүн кечээ өздөрүнүн ошол дымагын көрсөткөндүр. Бирок бүгүн албетте Фарватер жеңишке ойнойт, Строймир дагы жеңишке ойнойт. Эми экөөсүнүн кимиси ийгилик жаратат. Ага сиздер менен чогуу болобуз. Кызматыңыздарда мен Эркин Абдуллаев жана кесиптешим Азамат Асылбашев. Здравствуйте, уважаемые любители футзала. Мы продолжаем наши трансляции. И сегодня вы увидите матч второго игрового дня, 5-го тура Суперлиги Кыргызской Республики по футзалу. Встреча между командами Строймир и Фарватер. Генеральный спонсор нашего чемпионата – это Халык-банк. И буквально через несколько мгновений начинается игра. Давайте пока ознакомимся с составами команд. Гости играют сегодня в такой желто-полосатой форме. Их состав на игру. Номер 3 вратарь Виталий Зубарев. Он в запасе. А в старте на воротах будет играть Рауан Атантаев, номер 77. Также в старте Акпарыл Данибаев, номер 10. Номер 14 Акылбек Анарбек Улу. Азамат Исабеков играет под 15 номером. 9 номер Дастан Рыспеков. Кроме Виталия Зубарева в запасе у Фарватера 25 номер Мирланбек Абдыкадыров. Номер 2 Атайбек Тургунбаев. Номер 11 Ильзат Минкеев. Номер 12 Адилет Иманбеков. Номер 17 Азамат Аскарбек Улу. И номер 5 Ильяс Чотбаев. Тренер главной команды Рустам Исаев. Фарватер проводит первую атаку. Кирилл Ермолов вступает в игру. Отбивает не сильно пущенный мяч Азаматом Исабековым на угловой. И первый стандарт слева разыгрывают зелено-полосатые игроки. Можно пробивать. Нет, решил немножко подержать мяч игрок Фарватера. И Ермолов выходит из ворот. И наступает на мяч и падает. Но ему показалось, что помешал ему сыграть более надежно соперник. Но, на мой взгляд, там ничего такого страшного не было. Может быть, было касание до того, как Ермолов коснулся мяча от игрока противоположной команды. Но, по крайней мере, мне это не вызывает. И сразу гол! Смотрите! Азамат Исабеков мощным ударом пробивает всю защиту команды Строймир и открывает счет в матче 1-0. Ну что сказать, хорошее начало у Фарватера, не то что вчера
А вчера я напоминаю, что команда «Фарватер» проиграла с крупным счетом 1-5 команде «Строймир». Но в первом тайме игра была очень даже равной. «Фарватер» имел местами преимущество. Что случилось? Главный судья сегодняшнего матча Ильдияр Кельдибеков, судья категории FIFA, подзывает к себе двух игроков противоположных команд и делает какое-то очень сильное внушение. Видимо, был какой-то контакт, и это не понравилось судье. Но этот известный судья известен прежде всего тем, что он очень нетерпим, скажем так, к проявлению агрессии, в особенности по отношению к судьям. И с легкостью раздает желтые карточки, предупреждения и даже красные карточки. Ну что ж, игра началась. «Фарватер» бьет, смотрите. Завладел инициативой в самом начале встречи «Фарватер». Перехват, в атака, удар с носка. Ермолов на месте, второй удар, мимо ворот. Смотрите, как мощно начал «Фарватер». Свисток судьи. Требует, чтобы команда «Строймир», находящаяся на скамейке запасных, чтобы их игроки уселись, расположились в отведенном месте. Свисток, игра продолжается. Ермолов, Канетов. Можно по правому флангу пройтись. Не получается. Ну а давайте сейчас ознакомимся с составом команды «Строймир». Хозяева поля играют сегодня в синих футболках. И ворота защищает Кирилл Ермолов, капитан команды номер 1. Также в поле Нурабек Кабылбаев, номер 7, номер 14 Эмиль Канетов, номер 17 Уланбек Байгазыулу и номер 4 Дильшат Кадыров. На скамейке запасных вратарь Ахтылек Изаналиев, номер 90. 11 номер Саламат Мамиталиев, номер 8 Эльбек Иманалиев, номер 10 Руслан Ермеков, номер 23 Ахтай Таштанов, номер 19 Дамир Исаков, номер 5 Ерсултан Ермеков и номер 9 Алмамбет Ачилов. Главный тренер команды Улан Самарбеков. 1-0 после полутора минут встречи. Впереди «Фарватер», гости. Очень серьезно настроена команда это сегодня. Дать самый настоящий бой, выиграть этот матч. Ах, не удалось десяточки сделать пас налево. Ахпаралы Данибаев не смог, к сожалению, найти брешь в обороне соперника и передать мяч своему партнеру Азамату Исабекову. Ну ничего страшного. Аут, удар опять от Азамата. В этот раз у защитника еще один удар. Ермолов трудится и хорошо выручает свою команду. Ну и давайте посмотрим, какой счет по фолам. По фолам счет 0-2. У «Фарватера» 2 фола, у «Строймира» пока ни одного. Угловой. Аут разыграли зеленые. Мяч дошел уже до Ермолова. Хороший пас. Очень жестко встречает Азамат Исабеков своего соперника, 4-го номера команды «Строймир» Дильшата Кадырова. Но тут же приносит извинения. Уланбек Байгазыулу будет с левого фланга разводить аут. С носка решил пробить. И судья сейчас что-то выговаривает главному, не главному, помощнику тренера команды «Фарватер» Руслану Гафурову. О, как же далеко вышел Кирилл Ермолов. И сейчас Ахпаралы Данибаев увидел это и пытался перебросить его с центра поля, с фланга, с середины поля. Но, к сожалению, не попал в пустые ворота. Немножко авантюрно играет сейчас «Строймир», но они проигрывают, им нужно что-то придумывать, чтобы не отпустить соперника и сравнять счет.
Какая борьба вот в самом начале встречи. И что теперь не так? Звучит свисток. Видимо, вратарь отдал мяч своему игроку, который еще не вышел из вратарской зоны, и поэтому был повтор ввода мяча в игру. По правому флангу Исабеков рвется, не дает ему Данибаев обойти себя, и мяч уходит за боковую линию, причем разводит Строймир. И двое против одного. Замыкать. Нет, решил сделать передачу 23-й номер Строймира. Это был Артай Таштанов, но пас был неточный. Удар по воротам. И Ермеков Руслан спокойно прикрывает мяч корпусом, дает ему уйти. Последним мяча касался соперник, поэтому Строймир будет разводить аут. Очень много борьбы сегодня. Сегодня судьям наверняка придется очень хорошо поработать. Сложная игра сегодня их ожидает. Будет много единоборств. Уже это видно по самому началу игры. И вратарь очень уж долго держит мяч, выискивает партнеров. Хорошо, что успел в отведенное время сделать передачу. Чуть ниже надо, чуть ниже спуститься. Да, судья показывает игрокам фарватера, что мяч чуть ниже надо разыграть, поставить и разыграть. Свисток дан, отсчет идет, удар по воротам, Ермолов в прыжке вновь вытягивается и отводит угрозу от ворот. Ну, вратарю-то национальной сборной не привыкать к таким сложностям, таким трудностям. Мы прекрасно знаем его как очень классного вратаря, и которому, за плечами которого очень много сыгранных международных матчей. И мы очень надеемся, что если он попадет в состав сборной команды на азиатских играх, ему также наверняка придется играть против сильных команд, которые занимают выше места в рейтинге, нежели наша. И там придется трудиться, я думаю, что не меньше, чем сегодня. Но и Кирилл должен быть готов к этому. И сегодня вот он как раз-таки, по крайней мере, в самом начале встречи демонстрирует это. Слева аут. Фарватер разводит. Удар по воротам. Касается кого-то из игроков Строймира. И мяч уходит на угловой. Заготовочка от фарватера какая. Подача верхом. И удар с лета. Второй номер бил по воротам. Это у нас Атайбек Тургунбаев. Да, Атайбек этот заметен был и вчера, в том числе в матче. Был очень активным игроком, одним из самых активных игроков в своей команде. Но, к сожалению, вчера не удалось победить команде «Фарватер». Надеются они, что сегодня им улыбнется удача. По крайней мере, они делают все для этого. Ну и надо сказать, что сегодня, по крайней мере, игра Строймира немного отличается от той, что она демонстрировала, наверное, в первых турах, в прошлых турах нашего чемпионата. Команда Строймир, это ее игроки очень хорошо умеют держать мяч, разыгрывать, ждать удобного момента и затем завершать свои комбинации. Вот, ну как сейчас, например. Вот сейчас пошла уже их игра. Та игра, в которой они очень хорошо умеют играть. Конечно, может быть, поле не такое широкое, не такое длинное. Фарватер рвется к воротам. Удар! Совсем не хватило немного точности пятому номеру команды Фарватер. Ильясу Чотбаеву, чтобы попасть в ворота. Ну, Фарватер выглядит сейчас, честно говоря, помощнее. Имеет ряд моментов. И при удачном стечении обстоятельств уже они могли забить и второй гол, может быть, даже еще больше.
не было нарушения. И судья, ну, как я уже говорил, он не любит к себе такого отношения. Всегда с легкостью достает карточки и угощает ими игроков. И это у нас был Эльбек Иманалиев. Он очень сильно возмущался. Слишком громко, наверное, и резко. И главный арбитр матча Эльдияр Кельдибеков показал ему горчишник. В одно касание пытался 25-й номер сейчас сделать передачу Мирланбек Абдыкадыров на своего партнера, но не вышло точно, как хотелось бы, наверное, ему и его партнеру. Но 1 против 4, конечно, это авантюра идти вперед. Понимает это игрок-форватер и отдает мяч назад своим партнерам. Да, и нужно разыгрывать. Даже может с вратарем отыграться. От вратаря передача. Смотрите, какая хорошая была. Канетов в одно касание. Можно бить. Хорошая комбинация была сейчас у Строймира. Чувствуется, что они нащупывают потихоньку свою игру и готовы противостоять натиску форватера. Конечно, вся игра не может складываться под диктовку одной команды, тем более, что встречаются, ну, как минимум, равные по силе соперники сегодня. И команда, которая будет с большей интенсивностью играть какой-то определенный отрезок времени, она все равно в какой-то момент немножко подсядет, чтобы немножко передохнуть. Так сказать, ритм, немножко поменять ритм, чтобы отдохнули игроки, и затем вновь с новой, еще больше, может быть, интенсивностью продолжить матч. И в этот момент обычно вторая команда начинает использовать свои возможности. Ермолов вновь выручает. Сейчас не очень удобно шел мяч к нему, несмотря что вроде бы как бы и в него. Но шел мяч между ног ему, и ему пришлось очень быстро среагировать на эту траекторию мяча, чтобы правильно забрать его в руки и не отпустить его в ноги соперника. Удар по воротам. Вот смотрите, сегодня уже Азамат Исабеков который раз, третий раз наносит удар с этой точки. И первый раз вышел удар очень удачным. Поэтому почему бы еще не пользоваться такой возможностью. Ну а сейчас хорошую возможность имел капитан национальной сборной Уланбек Байгазыулу. Практически он один стоял перед воротами, но не попал по летящему мячу. Не смог он завершить эту передачу ударом. Ну неплохо. Я думаю, что сегодня... Эркин, как вы думаете, сколько мячей будет забито по тому, что увидите на поле в эти первые минуты первого тайма? Башында ылдам гол жаралганда голдор көп болот деген ой албетте кеткен болчу, бирок эки команданын азыркы деңгээлин карап көрө турган болсок, албетте эми Сан-Сити менен Биримдиктин ортосунда беттеште көп голду албетте күтпөй койсок болот. Бирок бул Суперлиганын бул турдагы борбордук беттеши азыр болсо Кирилл Ермоловго сары кагаз берди. Өзгөчө жогорку чыңалууда беттеш орун алып атат Кирилл Ермолов. Бул жерде таланты Райымбердиевке өзүнүн наразычылыгын билдирди. Жана алыстан сокку. Бул турдун борбордук беттеши жана деңгээли жагынан дээрлик бирдей деп айткандыктан мына чыныгы Суперлиганын эң бир катуу күрөштөрүнүн бири орун алып атат. Азыр сол канаттан Дилшат Кадыров кирип барып өзүнүн аракетин көрдү. Ал эми дарбазада Рауан Атантаев. Ой, мына Рауан Атантаев азыр соккуну кайтарып кетти. Буга чейин Виталий Зубарев туруп жүрдү эле. Рауан Атантаев жаратына байланыштуу өтө көп убакытка оюндан четтеп калган болчу, бирок мына ал толук жаратынан айыгып, оюн талаасына келип беттешти өткөрүп атат жана азырынча
дээрлик мына 100% көрсөткүчү келе жатат. Бир да топту өз дарбазасына өткөрө элек. Бүгүнкү оюнда албетте сөзсүз түрдө көп же аз гол жаралат деп эмес, албетте мына ушул оюндун өзүнүн сапатына көңүл бура турган болсок өтө кызыктуу болчудайбыз. Эки команда тең жеңилгенге такыр макул эмес, тең чыгууга да макул эмес. Ошол эле учурда бул Фарватер командасы кечээкү өтө кайгылуу жеңилүүдөн кийин жаны ачынып калган деп айтсак болот. Себеби башында биринчи таймда дээрлик бирдей келип, андан кийин чечүүчү учурда ошентип алар мүмкүнчүлүктү алдырып эле. Калыс беттештандан ары улантканга жок дегенде эпизодду аягына чыгарганга мүмкүнчүлүк берди эле. Бир учурда экөө тең жерге жыгылып барып топко барып калды. Албетте ФИФАнын калысы Элдияр Келдибеков ооз-эки түшүндүрүү иштерин өтө көп жүргүзүп атат. Калыстын деңгээли бийик, аны моюнга алып коюш керек. Кыргызстанда калыстардын өтө жакшы тобу бар деп айтсак болот. Дүйнө чемпионаттарында калыстык кылып жүргөн Нурдин Букиевден баштап, анын кесиптештери ошолордун бирөөсү азыркы Элдияр Келдибеков деп айтсак болот. Андыктан анын албетте сөзү кадыр барктуу, анын айтканын кылбай көрө турган болсоң, кесиптешим айткандай, ошол замат сары кагаз, анын артынан кызыл кагаз чөнтөгүнөн чыгып калышы толук ыктымал. Анткени мындай чыңалышкан беттеште албетте бир адамдын сөзүн баары угуп турбаса, чоң маселе жаралышы толук ыктымал. Азыр болсо сонун пас чыкты, чабууландан ары уланат. Башаламандык өкүн сүрүп кетейин деди. Фарватер чындыгында көбүрөөк чабуулга чыгып атат. Кооптуу абалдарды да алар көбүрөөк жаратууда. Фарватердин курамында эмоционалдуу оюнчулар өтө көп. Алар тууралуу шашпай сөз кылабыз. Азырынча баары жакшы. Негизги нерсе азыр мына футбол ой керемет. Караңыздарчы. Аянттын сыртында ал Кирилл Ермолов топту кармап кетти деп эсептеди. Бирок иш жүзүндө калыстын ышкырыгы ал жерде үнсүз болду. 0-3 эреже бузуулардын саны болгону 10 мүнөттү биз артта калтырдык. Строймер чабуулга чыгып бара жатат, бирок капитан бул жерде өз ордунда. Мирланбек Абдыкадыров. Топ келип биздин оператордун камерасына чейин анын тирөөчүнө тийип атат. Виват спорттук жайы өтө жакшы, бирок бир аз тардык кылат албетте. Съемкалык жумуш жүргүзгөнгө Мирландын соккусу. Мына сага капитан азыр сонун 1-1 чыгып келди, бирок улуттук курама команданын дарбазачысы Кирилл Ермолов бул ретти сактап калды. Бирок дарбазанын каптал темирине тийип өткөн дагы эске алсак болот. Фарватер уламдан улам өзүнүн үстөмдүгүн көрсөткөнгө аракет кылууда. Атайбек Тургунбаев топту арта көнөктөшү Адилет Имамбековго калтырган. Раван борбордук бөлүккө чейин келип атат. Дагы бир эреже бузуу. Элдияр Келдибеков карап турган болчу. Дээрлик 1,5 метр жанында. Андыктан азыр Фарватердин оюнчусу Атайбек Тургунбаевдин өзгөчө эмоционалдуу реакциясын ал өзүнүн реакциясын көрсөткөн жок. Тавтология болгону менен иш жүзүндө мына ушундай көрүнүш орун алды. Элдияр Келдибеков ФИФАнын калысы, биринчи калыс болсо, ал эми анын жардамчысы Талант Райымбердиев, үчүнчү калыс Нурсултан Саламат уулу, ал эми Атабек Жанжигитов ал хронометрист. Мына убакытты ошол эле учурда эреже бузууларды, голдорду, анын баарын көзөмөлгө алып турган дал ушул Атабек Жанжигитов, ал эми Элзар Мусаев болсо бул матчтын инспектору. Чындыгында инспектор пайда болуп калыптыр. Буга чейинки турларда өткөн сезондо биз инспектор керемет. Мына сага ошентип Мирланбек Абдыкадыров
топту сол бутуна алды дагы жакынкы бурушка кадады. Өйдөнгү 9-лукка. Есеп 2-0. Кечээкү беттештин өчүн мына Фарватер командасы бүгүн алып атат. Капитан өзүнүн негизги кызматын аткарды. Албетте капитандын негизги кызматы сөзсүз түрдө гол жаратуу эмес, бирок өз командасын алга сүрөп, ага дымак берип туруу, өзүнүн жеке үлгүсү менен, өзүнүн мына ушундай голу же жакшы пасы менен өнөктөштөрүнө дем күч берүү бул албетте өтө маанилүү. Алгачкы эреже бузуу. Строймир өтө тартиптүү ойноп атты эле. 2 гол өткөрүп алгандан кийин бир аз алардагы эмоция калтырып баштады окшойт. Саламат Мамбеталиев жөнөкөй жерден түртпөй койсо деле болмок негизинен. Бирок четте отурган учурда адамдын эмоциясы башка, эми оюн талаасында башка болот. Ошондуктан бул жерде Саламат Мамбеталиевди түшүнсө болот. Топ Строймирде. Өтө жакшы прессинг уюштуруп атат. Фарватер чындыгында тажрыйбалуу команда. Фарватер мына алга менен чогулду. Алга болсо өткөн жылы финалга чыккан, финалда ойногон команда. Анын дээрлик өзөктүү оюнчуларынын баары мына Фарватерда жүрөт. Ошол алгачкы Кирилл Ермолов кечээ да гол киргизген. Бүгүн дагы өзүнүн бомбардирлик сериясын уланткысы келет. Азамат. Жана каптал сыгынан топ оюнга. Буштан чыгарылган топ болчу. Кирилл Ермолов. Бул рет капитанга мүмкүнчүлүк берген жок. Атандаштын капитанына азыр гол жаралабы! Гол! Есеп 1-2-ге айланды. Элбек Иманалиев. Ошентип дээрлик бош калгандарыбызга гол киргизип кетти. Бир эмес 3 оюнчу, Строймирдин 3 оюнчусу ошол кооптуу позицияда туруп калды дагы. Раван Атантаев албетте ал жардам кыла алган жок, анткени ал топко жакындап барып, ар жакта коргоочулар эле калган болчу. Раван Атантаевдин деңгээли өтө бийик. Бул дарбазачыны мына азыр ал топ менен бүгүн азырынча Раван Атантаевга эч кандай сын жок. Өз деңгээлинде беттештик өткөрүп атат. Кирилл Ермоловдун биринчи голду өткөрүп алганына кадимкидей сын такса болот. Эмнегедир ал бир нече көзүрмемге дагы бир гол. Акбаралы Данибаев. Өткөн сезондогу турнирдин мыкты бомбардирлеринин бири. Быйыл мына акыркы турларда өзүнүн сөзүн көбүрөөк айтып атат. Жана ушундай эле Акбаралы Данибаев азыр дагы сонун сокку узатуу мүмкүнчүлүгү не болду. Строймир бүгүн оюну чачырап кетти. Кечөөкүдөй эмес. Кечөөкү жеңиш аларды кадимкидей мындай өздөрүн бош алып жүргөнгө түрткөн экен. Ошон үчүн албетте спортто негизи эле жашоодо эң негизги жаман нерсе бул утулуу эмес. Албетте негизгиси ошол утулгандан кийин андан кийинки сенин реакцияң кандай болот кеп ошондо мына. Ошондуктан дайым эле жеңиш менен жүргөн учурда дагы жеңиштен баш айланып кетиши толук ыктымал. Бирок Строймир эми өзүнүн сөзүн баары бир айтышы керек кийинчерээк. Акбаралы Данибаев. Акбаралы Данибаев эки буту менен тең кубаттуу соккуларды аткара алат. Чыныгы жана бомбардирлик сапаты өтө өнүккөн, өрчүгөн деп айтсак болот. Кирилл Ермолов ортолук бөлүк аркылуу Дилшат Кадыров. Дилшат Кадыров эмне кылды? Өтө одонок ата, бирок Дилшат үчүн жакшы жери атандаш Строймирдин оюнчусу Эмил Канетов аны жок, тескерисинче бул Эмил Канетов болчу. Акылбек Анарбек уулу болсо аны жазалаган жок. Сол тараптан Улан Байгазы уулу улуттук курама команданын капитаны катары Туркия менен болгон беттеште кызмат кылды. Дагы бир рет жалпы Кыргыз спорттуу каналынын атынан Кыргызстандын улуттук курама командасын Туркияны эки беттешин экөөнү тең жеңиш менен куттуктап өтөбүз. Сонун сапаттуу оюн болду. Эң маанилүүсү экинчи күн болчу, анткени
мына Абзалович өзү айткандай, башкы машыктыруучу. Чыныгы оюндун деңгээли экинчи оюнда билинет деп айткан болчу, экинчи беттеште. Биринчи беттеште бири-биринин тамырын тартып көрдү. Ал эми ошонун негизинде экинчи күнү ири эсеп менен Кыргызстан курама командасы Түркияны тизе бүктүргөн. Ошонун айынан Строймир менен Сан-Сити беттешпей алган болчу. Өткөн турдун борбордук беттеши ошентип кийинкиге калып калды. Буюрса алдыда Сан-Сити менен Строймирдин деле таймашын көрөбүз. Бирок бүгүнкү оюн андан ашат кем калбайт. Мына өтө Строймир азыр сейрек кездешкен чабуулдардын бирин ишке ашырды. Кирилл Ермолов, Улан Байгазы уулу бул ирет оң канатта, сол тараптан. Бирок Рауан Атантаев өз ордунда болуп чыкты. Өтө мына Шамдагай оюнчулардын бири деп айтсак болот. Дастан Рысбековдун оюну негизинен мага аябай жакты. Айрыкча ушундай динамикалуу беттеште Дастан Рысбеков сыяктуу оюнчулар керек, туурабы? Да, конечно, игра очень динамичная, и здесь в первую очередь могут выдержать только игроки с хорошими физическими кондициями, скоростные игроки, которые не теряются в таких сложных ситуациях. А сегодняшняя игра является действительно центральным матчем тура. Встречаются две команды, которые претендуют, наверное, на самые высокие места в нашем чемпионате. И игра под стать, конечно, вывески. Счет 3-1, впереди Фарватер. Но Строймир отнюдь не собирается сдаваться. Посмотрите, с каким бешеным настроем они несутся к мячу. Стараются превзойти своего соперника. Все-таки отыграть эти два мяча. И, может быть, даже и выиграть этот матч. А вот справа Строймир разводит на чужой половине. Хорошо разыграли строймировцы, немножко до конца не довели этот розыгрыш. Перехват. И там один был, да. Все-таки накрывает. Чуть-чуть запоздал, наверное, с передачей Уланбек. И накрыли его партнеры-соперники. Фарватер в атаке. Затянулась немножко атака, ничего страшного. Значит, просто не было хорошей возможности для быстрого развития. И судья дает свисток. Вратарь действительно больше положенного времени держал у себя мяч. Ну, до ворота далековато, в принципе. Такого страшной опасности, там риска высокого для ворот гостей сейчас нету. Строймир с центра поля будет разводить. Ошибается Канетов. И бегом возвращается назад. Но Фарватер решил не играть в быструю контратаку, а постараться пробить поворотом. Пятый номер бил сейчас. Это Ильяс Чатбаев. Продолжает владеть мячом. Фарватер. Еще один удар. Опять в игрока. И еще третий удар. И проходит совсем рядом с дальней штангой. И было касание Ермолова, да? Судья, да, показывает на точку угловой. Дает возможность судья сейчас Ермолову привести свою форму в порядок. А именно капитанская повязка у него упала. Ну все, Уланбек Байгазыулу помог Кириллу Ермолову. Подача под удар. Не получился хорошим удар у второго номера Атайбека Тургунбаева. Можно водить мяч. Ну и 4-0. Смотрите, вот схема у Строймира. Не получилось выйти из своей зоны. Фарватер пытался очень быстро провести контратаку, но
все 4 игроков Строймира успели вернуться назад, и поэтому мяч не дошел до нужного адресата. Дальний удар, Ермолов на месте. Не проходит передача между игроками. Но хорошо, что есть несколько вариантов для развития атаки у Строймира. Поэтому мяч еще у них. Дорожат мячом они. Но вот сейчас, конечно, неточная вышла передача. Вернее, надо сказать, не понял Уланбек замысел своего партнера. По-моему, это Канетов был, который за спину отдал передачу подошвой. Есть возможность. Хороший удар по воротам. Рядом со штангой проходит. И сокрушается 5-й номер команды «Фарватер» Ильяс Чотбаев. Ну как же так? Почему мяч не пошел туда, куда я хотел? Неплохо держится мяч у Строймира. Спокойно выходит они со своей половины. И тут же теряют мяч. Хорошо. Спиной увидел своего партнера. Игрок Строймира. И хороший удар был сейчас вот завершение, наверное, этой комбинации. Ну, конечно, сложно слышать эту комбинацию. Там была такая атака команды Строймира. И аут справа в атаке Строймир. Еще один розыгрыш с боковой линии. И 3 против 1. Не успеет. Догнал. Потерял мяч. Опять взаимная потеря обратная. Фарватер. На столба. Окружает 4 игрока столба. Но удивительно, мяч остался все еще у Фарватера. Фарватер атакует. А там-то никого нету. И Чотбаев Ильяс выговаривает что-то своему партнеру. Ты же туда должен был побежать. Я же тебя видел в том углу. А ты взял и ушел в центр. И с вратарем нельзя было играть. И будет сейчас свободный удар. Вблизи ворот Ермолова. И Фарватер. Как это водится, если обычно такие ситуации возникают, тренеры берут минутный перерыв за тем, чтобы доверного постараться разыграть этот штрафной удар, чтобы забить гол и уйти на перерыв в хорошем, еще лучшем расположении духа. Ну а счет, напоминаю, сейчас у нас 3-1, Фарватер впереди и около 3 минут до конца первого тайма. Вчера Фарватер не показал хороших стандартных розыгрышей с углового, с аута. Может быть, сегодня им улыбнется удача, может быть, сегодня они вспомнят о своих заготовках, то, что натренировали на предсезонных сборах и уже с начала чемпионата. Со стандарта, да? Начали забивать. Да, сегодня они забивают со стандарта. Вспомним хотя бы гол Азамата Исабекова. Прекрасно разыграли. И с той же точки еще 2 раза опасно пробивали по воротам. И я думаю, что сегодня наконец-то у них стандарты пошли. И может быть сейчас они разыграют очень интересную комбинацию с точки и попробуют удивить соперника. Но Строймиру жизненно необходимо сейчас не дать забить сопернику. Ведь счет 1-4 это уже будет таким звоночком для команды, что по сегодняшней игре нельзя сказать, что игра будет складываться в пользу одной команды и спокойно они отыграют 3 мяча. Нет, игра сегодня совершенно другая, очень такая равная, но чуть более интереснее, наверное, и больше забивает. Ну, высокая эффективность у команды Фарватер. Акылбек Анарбекулу у мяча. Сзади ждет Азамат Исабеков. Да, ему именно адресуется передача. Бросается
игрок Строймира. 19 номер на этот мяч Дамир Исаков, и Ермолов вместе с ним и отражает этот удар. Молодцы. Не дали забить сопернику. Интересный розыгрыш был. Сейчас с боковой линии Азамат Исабеков побежал вперед, вроде бы блокировал, затем прорвался сквозь игроков. Я ожидал уже передачу от своего партнера на дальней штанге. И по правому флангу Эльбек Иманалиев на своего партнера не успевает совсем немного. Тот, чтобы завершить эту атаку. Ермолов должен брать этот мяч, да. И долго не держать. Когда вот вратарь играет с мячом, вроде смотрит, поднимает голову, ищет своих партнеров. Для него время, кажется, слишком быстро идет. Он вроде внутри себя считает. Раз, два, три, четыре. И старается в отведенное время отдать мяч. Но, к сожалению, темп игры настолько высокий, может быть, и может быть несколько обманывать голкипера. И тому, наверное, очень тяжело, но крайне необходимо быстрее принимать решения. И фарватер разводит мяч от ворот. Вратарь далеко выбрасывает на Данибаева. Данибаев бьет головой, ну совсем не опасно. Никого из партнеров возле ворот соперника не было. И Строймир сейчас разыгрывает. Мамбит Алиев с мячом. И побежал вперед. И получает, должен был получить передачу. До него не доходит, но мяч уходит за боковую линию. И уже в свою очередь команда Строймир за 2 минуты до конца первого тайма берет тайм-аут. Счет 3-1, впереди фарватер. Ну вот позади минутный перерыв, минутная пауза в игре. И Строймир что-то очень, наверное, серьезное готовит. В свою очередь, наверное, такая ответная будет сейчас комбинация стандартная от их команды. Ну, слишком простой выглядела комбинация, на мой взгляд. И соперники без труда разгадали намерения Строймира в этой комбинации. И фарватер 3 против 2. С носка! Гол! Какой красивый гол забивает Азамат Исабеков, находясь прямо по центру ворот. Никто его не встречал, потому что справа и слева были его партнеры и защитники. Не знали, гадали, куда он поведет свой мяч. Но Азамат, недолго думая, просто с носка ударил с такой силой, что Ермолов просто не успел поднять руки и практически не увидел, да, куда мяч-то ушел. Еще становится 4-1. Совсем мало остается времени до конца первого тайма. Буквально около минуты с небольшим. Строймир в ответной атаке, к сожалению, не получается сегодня атаки у команды.
что-то разладилось в этом механизме игры команды «Строймир». Вчера выглядела довольно-таки уверенная и мощная их игра. А сегодня же, наоборот, «Фарватер» сейчас по счету просто громит соперника. 4-1 в большом футболе, конечно, это крупный счет. Это разрыв, который называют всегда крупным. Разгромом называют в большом футболе. Но в футзале я бы, наверное, с некоторой осторожностью относился к таким эпитетам, потому что 3 мяча в футзале отыграть можно. И причем за очень короткое время. И это очень часто происходит. Не так редко, как в большом футболе. Нарушение правил. И это уже 4-е нарушение в первом тайме у «Фарватера». Ну, конечно, больше 5 фолов наберут они вряд ли. Ну, кто ж его знает, за 35 секунд можно хоть 35 фолов набрать, наверное. Но «Строймир» серьезно настроен. Глядя на лица игроков команды, видно, что ребята хотят забить второй мяч в раздевалочку. 35 секунд – это очень хороший отрезок времени, за который можно реализовать это. О, смотрите, какой розыгрыш, удачный был. Попал по чисто случайности вратаря. Кирилл Ермолов выходит вперед. Вовремя и своевременно выходит. Как хорошо, когда вратарь команды читает игру, вовремя выходит далеко из ворот, делает это вовремя. Когда надо отвести угрозу, а когда надо и поддержать атаку своей команды. Хорошо, можно бить. Ах, не получается. Немножко удар у Дамира Исакова. Накрывает его соперник. Удар. И осталось совсем немного. Секунда буквально до конца. Сразу бить надо. Пробивает, но не доходит мяч до ворот. Звучит сирена. Первый тайм позади. Счет 4-1. «Фарватер» пока выигрывает. Ну а мы с вами продолжим через некоторое количество времени. И вернемся ко второму тайму. Халык-банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык-банк. Нармату футзал сүйүүчүлөрү Суперлиганын алкагындагы 5-турдун жыйынтыктоочу беттеши ошентип кайрадан жанданды. Бул экинчи тайм. Ал эми биринчи 20 мүнөттүк жыйынтыгы боюнча эсеп сандары 1-4. Кечөө 5-1 уткан Строймир командасы бүгүн 1-4 менен артта келе жатат. Албетте тыныгуу учурунда алар көпкө сүйлөштү ушул тактикалык жүрүштөр боюнча. Андыктан эми экинчи таймда өздөрүнүн күчүн көрсөтүп, абалды оңдоп кеткенге аракет кылат. Бирок биринчи таймда «Фарватер» командасы дээрлик идеалдуу болду деп айтсак болот. Болуп көрбөгөндөй «Строймирге» өзүнүн дымагын таңуулап, жыйынтыгында анын
Коптабалдардын төртөөсүн голго айланып кеткен. Акбаралы Данибаев алыстан сокку узатты. Жана топ дагы деле дал ушул фарватер командасында калып атат. Мына ак кара чаарала кийимчиндер булар фарватер, ал эми көк кийим, көк ак кийим менен булар Строймир командасы. Строймирден 5 оюнчу улуттук курама командага чакырылып Түркия менен ойноду. Ал эми фарватердан бир гана оюнчу барды. Ильяс Чотбаев. Андан башкасы албетте жакында болгон беттеште өздөрүнүн оюнун көрсөткөн жок. Бирок ага карабастан эки команданы болжол менен деңгээли дээрлик бирдей деп айтсак болот. Ошондуктан 5-турдун алар негизги борбордук беттеш болуп турат. Акбаралы Данибаев азырына сол тараптан кирип барып сокку узатып көрдү эле, бирок ал таамай болуп чыккан жок. Строймир экинчи таймда чабуулга болгон аракетин көрүп атат, бирок иш жүзүндө азырынча алардын пайдасын эмес. Борбордук бөлүктөн тоо үчүн күрөш. Ал учурда эрежени Строймир командасынын оюнчусу бузуп кетти. 15-номер. Фарватер бузду. Чындыгында Азамат Исабеков. Азамат Исабеков эрежени бузуп кетти. Ошентип экинчи таймдагы алгачкы эреже бузуу. Биринчи таймда 4 ирет фол жасаган, 5-сине жеткен жок, убакыт бүтүп калган. Азыр болсо топ менен Эмил Канетов. Өтө кубаттуу сокку узатчудай. Бирок алардын үйдө даярдаган сюрпризи бар болчу экен, бирок ал иш жүзүнө ашпай калды. Улан Байгазы уулу каптал сызыгынан топто оюнга кошот. Эми фарватер биринчи таймдагы эсеп санына таянып ойнобостон буга чейинки эле өздөрүнүн аракетин көрө берсе, анда ал башка. Элдияр Келдибеков буштан эмес, каптал сызыгынан топто оюнга кошууну айткан эле. Албетте ал эпизод ошентип артта калды. Строймир акырындап атаандаштын жарым аянтына көчүп келип конуп алды. Дагы деле Строймир командасы топ менен стандарттык кабал фарватерга ийгилик алып келген эле. Ал эми Строймир азырынча мындай ийгиликтерди жарата албай жатат. Раван Атантаев фарватерга бүгүн өтө өзүнүн оюнчуларына, өнөктөштөрүнө Раван өтө жакшы демек толуктоону киргизип атат. Ал мезгилде дастан жерге кулап түштү эле. Эреже бузуулардын саны бири-бирге айланды. Биринчи таймда өтө тартиптүү ойногон Строймир экинчи таймдын алгачкы мүнөттөрүндө эле ошентип эрежени бузду. Өтө шуланып атат. Азамат Исабеков Акбаралыга топту жеткирди. Акбаралынын чыгарган пасы. Азамат Исабеков сол жака берди. Дарбадач менен 1-1. Бош калган дарбаза. Акбаралы Данибаев. Сонун комбинация. Өтө идеалдуу каршы чабуул болгон эле. Аны Акбаралы баштап берип Азамат Исабековго. Азамат дагы сонун пасты чыгарып берди. Болгону керек учурда ошол жерден фарватердин оюнчусу катачыл кетирип алган. Ал мезгилде Строймир чабуулда. Алыстан соккуну көрөбүз, бирок албетте мындай аралыктан сокку ийгиликтүү болуп чыккан жок. Нурбек Кабылбаев, казакстандык оюнчу. Ал мезгилде Азамат Исабеков өз командасынын өзөктүү оюнчусу болуп атат. Улан Байгазы уулу бурчтан топту оюнга кошот. Экинчи таймда ылдам гол көрбөй жатабыз. Беттештин 3 мүнөтү артта калды. Биринчи таймда мындай учурда эсеп сандары өзгөрүп кеткен эле. Фарватер гол жараткан. Кечөө 40 мүнөттө 1 гол киргизген фарватер бүгүнкү оюнда 1 мүнөт өтө өтпөй гол жаратып салган эле.
мына азыр болсо кандай жеңил алып койду топту. Ушунчалык сонун алып койду. Бир караганда Раван менен бирме-бир чыгып кетет го деп ойлоп аткам. Иш жүзүндө андай эмес. Форварддын тажрыйбалуу оюнчулары кооптоп алды. Көз ачып жумганча жокко чыгарып салган. Прессинг форварддан анын жыйынтыгында гол. Мына ошентип эсеп сандары 5-1 айланды жана Адилет Иманбеков кандай керемет гол жаралды. Эсеп сандары форвард үчүн андан да керемет болуп турат. Кандай эме бар, реакция бар буга. Да, действительно, форватер сейчас просто наказал соперника, мгновенно наказал за ошибку. Конечно, ошибаться перед своими воротами так нельзя, но надо понимать, что в предыдущей атаке форватер тоже не использовал такую хорошую возможность. Ну, а сейчас во второй атаке, во второй потере мяча, наверное, при такой второй возможности форватер забил гол. Еще становится уже 5-1. Очень эффективно сегодня играет форватер. Надо сказать, что вчера тоже неплохо они играли, особенно в первом тайме. Но мяч упорно не шел у них в ворота соперника. И сегодня их игра отличается прежде всего в том, что у них сверхнастрой и очень высокая эффективность игры. Ну, сейчас игра была остановлена у кого-то из игроков, это вратаря команды форватер, у Атантаева Равана. Вылетел щиток с ноги, и он поправил свою форму, вернул на место щиток, и можно продолжать. Только в начале второго тайма я хотел сказать о том, что форватер один из моментов, когда не использовал, что подумалось, что они расслабились. Но молодцы, они собрались и доказали, что один из двух моментов таких хороших голевых они реализовывают. И это очень неплохо даже по меркам футзала. Конечно же, игры без ошибок не бывает. Ошибаются и великие команды, и наши команды не безупречны. Но вот как команда соперника реализует эти ошибки своих оппонентов, конечно же, это показывает мастерство, класс, где-то удачу даже может быть. И от этого зависит счет в игре. Но сейчас 5-1 выигрывает форватер. И Строймир пытается построить контр-игру во втором тайме. Вчера, по крайней мере, Строймир во втором тайме выглядел гораздо сильнее, гораздо увереннее своих соперников. Ну а сегодня форватер просто не дает им такой возможности. Не дает им такого преимущества. И мало того, форватер уже чувствуя, что соперник вынужден раскрываться, больше атаковать, чтобы догнать по счету соперника. Форватер, как мне кажется, умело выстраивает свою игру на контратаках. Имеет неплохие моменты, и мы видели с вами, что уже один гол они забили. А вот разыграли с левого фланга на своей половине поля строймировцы. Хорошо вышли из своей зоны. Но один против троих соперников, конечно, это очень сложно было получить там какую-то возможность для удара. И уже зажали в углу Эрмекова Руслана. Тому ничего не оставалось делать, как попытаться ударить мячом соперника. Но соперник тоже не лыком шит. Не подставился. И форватер разводит этот аут. Ой, какая потеря мяча. Прям перед воротами надо сбивать. Нет, тут же исправляется 25-й номер. Отдав неправильный пас, Мирланбек Абдыкадыров сейчас в этой ситуации исправил свою ошибку. Похвально, похвально. Конечно, кто же, как не он, должен исправлять собственные ошибки.
помогать команде не пропускать голы. Но опять, что за передача это у вратаря? Мяч должен покинуть вратарскую площадь. Что такое опять? 4 секунды. Очень долго, говорит, вводил мяч в игру вратарь. Как мне кажется, наверное, не было столько времени мяч у вратаря. Но у судьи другое мнение. Он, видимо, начал отсчет чуть раньше. С того момента, когда первый раз они не ввели мяч в игру. Потом долго не брал в руки. Судья имеет право, конечно же, в этом случае начать отсчет, чтобы команда не затягивала игру. Видимо, так и произошло. Я не заметил, когда судья начал отсчитывать. Но, скорее всего, вероятность большая, что именно так и было. Взяв-то в руки мяч, он провел, от силы, наверное, пару секунд. Но, тем не менее, время кончилось. Удар поворотами. Вратарь спасает. Еще один удар. И как фарватер стелится под удары. Пытается защитить свои ворота. Саламат Мамиталиев падает, но нужно вставать. Игра не останавливается. Судья разрешает играть дальше. Направо есть один партнер. Именно туда дается передача. Но Кирилл Ермолов тоже разгадал это намерение соперника. И в падении отобрал мяч. Какая игра пошла мощная. По-спортивному злая. Быстрые атаки. И нарушение правил. Да, фарватер совершил фол на сопернике при обороне, при прессинге. И по фолам ситуация у нас сейчас 2 фола у фарватера против 1 у Строймира. Хорошо, можно бить. Дальний удар Эмиля Канетова. И вступает в дело уже Рауан Атантаев. Отводит угрозу. Второй раз подряд аут разыгрывается. Канетов с мячом. Налево. Ищут свободные зоны. И хорошо разыграли удар. Поворотом гол. Просто образцовая комбинация с участием двоих игроков. Улан Байгазыулу забивает гол и сокращает отставание с передачи 7-го номера команды. Это у нас Нурабек Кабылбаев. В двоечку хорошо сыграли они. Обыграли всю защиту фарватера и сократили отставание. 2-5. Впереди фарватер. Ну что ж, вот мы за это, наверное, любим футзал. За то, что команда, отстающая по счету с таким разрывом, все равно продолжает играть. И смотрите, какой накал страстей просто. Эмиль Канетов с мячом. Ах, не удалось сейчас 4-му номеру команды Дильшату Кадырову хорошо принять мяч, одним касанием постараться сразу уйти в отрыв, потому что соперник там уже оставался бы позади него. Фарватер слева, аут. Через вратаря можно, да. И нельзя задерживаться очень долго. 2 показывает уже судья. И в это время голкипер сделал передачу. Успел вовремя. Строймир справа со своей половины поля. Аут. Ермолов налево. Улан Байгазыулу найдет кого-нибудь впереди? Нет. Ох, чуть не потеряли сейчас фарватеровцы мяч. Канетов налево, да. Ах, не получилась передача у Улана Байгазыулу. Хорошо увидел своего партнера, откатил ему. Ах, и вот почти такая же похожая комбинация была по центру ворот. Прям строймировцы пытались разыграть и забить еще один гол. Но, к сожалению, этого не получилось у них. Просит отойти чуть подальше судья.
Очень долго держит мяч. Наконец отдал передачу. Хорошо видит поле Улан Байгазыулу. Моментально, как только соперник позволил сделать какое-то пространство между своими игроками, туда следует передача. И мало того, там уже ожидает партнер такую передачу. Вот, смотрите, надо завершать уже. Ай! Как же так? Сейчас была очень хорошая возможность забить гол. Дамир Исаков пролетел мимо мяча. Улан Байгазыулу сделал все для своего партнера, чтобы тот забил мяч. Но, к сожалению, не получилось. Очень быстро играют соперники. И фарватер, и Строймир. Просто игра на заглядение, если честно говоря. И судья показывает по свистку. Отсчитывает. Можно бить. Ну, и Ермолов и не такие мячи брал. Ах, направо. Уже ждали соперника эту передачу от Улана. Разгадали его пас. Вот так вот, не щадя никого, ни своих, ни чужих. И сразу забивать можно, да! И пятый номер команды Фарватер забивает 6-й гол в этом матче. Ильяс Чотбаев отличается в этот раз. Ну и что же теперь будет с игрой Строймира? Наверняка сейчас будет либо тайм-аут. Да, действительно, тайм-аут берет команда Строймир. И будет смена вратаря. Выйдет сейчас в поле Эсеналиев Ахтлек. И, скорее всего, будет, наверное, 5-го полевого играть команда Строймир. Да, иначе никак. Надо рисковать, надо забивать мяч. Ну а Фарватер сейчас только этого и будет ждать. Будет стараться в контратаках раз за разом брать ворота соперника. Ну вот мяч в руках у голкипера, который сменил Кирилла Ермолова. Нет, пока вратарь не выходит играть пятым полевым. Видимо, все же 6 голов, которые пропустил Кирилл Ермолов. Тренер решил больше не травмировать психику вратаря и решил поменять его. Саламат Мамиталиев с мячом. Не удается ему убежать от Ахпарлы Данибаева. Но мяч остается у Строймира. Аут слева. Хорошая передача налево. Ах, сейчас бы откатить и ударить. Ничего страшного. Игра продолжается. Атака Строймира продолжается. Чуть прижал. Можно бить. Не удается ударить. Азамат Исабеков стелится под удар 19 номера Дамира Исакова. Не дает ему пробить поворотом. Ермеков стал перекладывать себе на левую ногу, но решил не бить. Отдать партнеру передачу. Дальний удар. Перехват. Да, интересная игра. Эркин, как такая игра больше нравится, наверное, нашим зрителям, как вы думаете? Албетте баш айланткан динамика бул жерде орун алып атат. Чындыгында топту көрүп жетишпей калган учурлар кездешүүдө, а оюнчулар кантип ойноп атат чындыгында аларга баа бериш керек. Мына ар бир турдун борбордук беттеши дал ушундай мына офишалуу болуп, иш жүзүндө дагы ушундай кооз болуп турганы жакшы. Азыр болсо эми албетте тайм-аут Строймирге абадай керек болуп калды. Анткени эсеп сандары 2-6. Жакшылап кеңешкенге, Машктурушу топ менен бирге жакшылап сүйлөшкөнгө 2-6 эсеби аргасы кылып атат аларды. Экинчи тайм өтө бат өтүп бараткан учуру. Анткени оюн кызыктуу болгондо баарын эле ушундай болот деп айтсак болот. Бирок Фарватер Азамат биринчи таймдагы темпти токтотпостон экинчи таймда мына кайрадан эле ушул өздөрүнүн дымагын көрсөтүп атат. Ал учурда Кирилл Ермолов алмашты.
тагыра Кирилл Ермоловдун ордуна мына Актилекти чыгарышты. Актилек буту менен жакшыраак ойнойт. Чындыгында андыктан кандайдыр бир өзгөртүү мүмкүн. Алар азырынча 5-чи оюн таласындагы оюнчуну чыгарбайлы. Ошол Актилекти дарбазачы кылып туруп, андан ары оюнду улантышы толук ыктымал. Ким билет, азыр дагы же мүмкүн абал өзгөрүп кетеби. Ошол эле учурда фарватердин дарбазачысы бүгүн көп нерсени чечти. Жөн эле топту тосуп турбастан, ал ушул көптөгөн чабуулдарды улантып берип, мына баары бир чыкты. Ошентип, демек, бул жерде Эмил Канетов ал автоматтык түрдө дарбазачылык милдетти дагы аткарат. Азыр болсо мына Улан Байгазы уулу, улуттук курама команданын капитаны. Азырынча ал дарбазага эң жакын турат. Мына бир оюнчуга аз болуп калган учурда абал ушунусу менен жаман. Строймир өткөн сезондо ошентип 5 оюнчу менен өтө жакшы ойнай алчу эмес. Быйыл болсо бир топ башка оюнчулар келди. Мисалы үчүн ошол эле Мурас командасында өткөн жылы эсиңиздерде болсо Ысык көлдүн Мурас командасы бар болчу. Мына ошондо ойноп жүргөн көп оюнчулар, алар дал ушул Строймир командасына келген. Андыктан мүмкүн азырынча толук бири-бирин түшүнбөт элек. Ал мезгилде мына Эмил Канетовго сары кагаз берилди. Бир топ эки тараптан тең эмоционалдуу реакциялар болду. Бирок Талант Райымбердиев өз учурунда өзүнүн чечимин чыгарды. Ал топту бош калган дарбазага тээп жаткан учурда Эмил Канетов ага тоскоолдук жараткан. Эреже бузуулардын саны азыр 2-2. Ал эми экинчи ирет биздин камерага келип тийип атат. Топ символикалуу көрүнүш. Топ капталсыздыгынан кошулду. Улан Байгазы уулу. Азыр болсо мына өздөрүнүн жарым аятына туюк коргонууда турат. Жана эмне болуп кетти? Эч нерсе жок. Бош калган дарбазага гол! Фарватер бүгүн жеңишти колдон чыгарчуда эмес. 7-чи гол жаралды. Дастан Рыспеков бүгүн гол жарата элек болчу, бирок өтө активдүү болуп, оюн таласына чыккан учурда өтө пайдалуу болуп аткан. Ошентип ал гол менен сыйланды. Строймир ошентип бир оюнчуга дарбазачы жок, оюн таласындагы оюнчулар менен ойногон учурда азырынча результат жасай албай жатат. Кечөө Фарватер командасы ушундай абалга кабылган, бүгүн болсо Строймир ошентип жашоо бумеранг деген дагы ушул бир жагынан алганда кечөөкү Фарватердин кейпин бүгүн Строймир командасы кийип калды. Албетте бул дагы тажрыйба болуп берет. Кийинки турларга Эмил Канетов сонун болгону так сокку узатканга мүмкүнчүлүк болбой алды. Болбосо Элбек Иманалиев дарбазага арты менен турган болчу. 90 градуска же 180 градуспу иши кылып толугу менен артка айлантырып ал сокку узатып көрдү эле. Азыр болсо мына башка эпизод. Строймир өз жарым аятынан чыкканга аракет кылууда. Эмил Канетов топ менен аны капитан Мирлан тосуп чыккан эле. Улан Байгазы уулу. Жакшы. Бурчтан чыгаруу. Азыр ишке ашат. Строймир бир нече кооптуу абалдарды голго айланта албай калды, албетте андай учурларды болду. Бирок ошону эсепке алган күндө деле баары бир Фарватердин ири эсеп менен алдыда экени толугу менен мыйзам ченемдүү көрүнүш. Элбек бул жерде ошол устун стилинде кызмат аткарып атат. Жана ал пайдалуу болууда. Болгону гол гана жара албай атат, андан башкасы дээрлик өз максатына жетүүдө. Бир гана ирет мына бош калган дарбазага Дастан гол киргизип кеткенин эске албаганда
мындай схемада ой мына өзүнүн сөзүн ошентип Элбек Иманалиев айтты. Есеп 3-2. Элбек Иманалиев ошол ортодогу бустун кызматын сонун аткарды. Топту токтотуп туруп. Азыр болсо фарватер ошентип тайм-аут алып атат. Ошентип бир команда голдордун саны боюнча артта калып, дарбазачынын ордуна кадимки оюн талаасындагы оюнчуну чыгарган учурда тең салмак жоголот. Албетте, эгерде топ мисал үчүн азыркы абалда ала турган болсок, топ да ушул строймирде болгондо кадимкидей фарватер кыйналат. А эгерде кокус фарватерга топ өтүп кала турган болсо, анда строймер иши кылып, мындай эң башкысы бул жерде балансты кармоо өтө кыйын. Же ары, же бери, мына ушундай бир толкун болуп турат дагы. Андан эки тарап тең пайдасын көрдү. Бир жолу бош калган дарбазага гол киргизип кетти фарватер, ал эми көптүккө салып, азыр Элбек Иманалиевдин соккусу менен дагы бир гол жаратышты. 3-7. Башында биринчи таймда кесиптешим Азамат экөө суроо салдык эле, көп гол күтөбүзбү деп. Мына 2 орунду санга жетти. Мисалы үчүн 10 гол көрүп отурабыз. Күйөрмандарды дагы өтө жакшы кубантып атат бул беттеш. Да, действительно, ну а я бы хотел напомнить нашим зрителям, что буквально несколькими минутами раньше Элбек Иманалиев, также находясь на той же точке, с которой сейчас забил гол, пробил не совсем удачно, видимо, понял, сделал выводы, а может быть, наоборот, концентрация такая стопроцентная позволила ему сейчас добиться успеха. 2 одинаковых случая, но один раз было мимо, а второй раз он забил гол. И сейчас вновь Эмиль Канетов играет 5-го полевого игрока. Ошибается Канетов, фарватер может забить еще один гол, но не замечает, что из-за спины выбегает соперник. Опять ошибается, та бьет по воротам. Спасает. Дамир Исаков там спасает свою команду. Продолжается атака фарватера. Эмиль Канетов в роли голкипера, смотрите. И видя это, Атай сейчас ударил по воротам. Но хорошо, что не попал в них. Улан Байгазыулу держит мяч. Эльбек Иманалиев был сейчас с мячом. И Улан Байгазыулу, нельзя ошибаться. Что это было? Накладка? Накладка была, да. Судья говорит, Улан Байгазыулу подставил ногу под удар. Действовал с нарушениями правил и будет пробиваться сейчас штрафной. Совсем недалеко от ворот, ну в метрах, наверное, 13. По свистку, говорит судья, отмеряет положенное расстояние. Не получился точным удар у команды фарватер. И Строймир будет сейчас разводить. Вновь будет играть 5-го полевого. Нет, пока играет. Ох, ошибка какая. И гол забьет? Нет. Вовремя выручает Дишат Кадыров свою команду. Ловит мяч в пустых воротах. Фарватер с мячом. И нарушение правил, конечно, Уланбек Байгазыулу получает сейчас горчишник от судьи. И тут же получает и красную карточку. Видимо, опять что-то сказал после получения первой карточки. И сразу же получает вторую желтую, и даже не вторую желтую, а сразу красную получает Улан Байгазыулу. Да, эмоции, конечно, накалены до предела. Ну и, конечно, Улан должен покинуть поле. И лишь после этого только игра может быть продолжена. 3 минуты с небольшим остается до конца встречи. Счет 7-3. Впереди фарватер. И сейчас они будут еще иметь 2 минуты преимущества. Либо до забитого гола еще в одного человека.
Ну, уже ясно, конечно, что фарватер вряд ли отпустит победу. Но кто же его знает? Футзал непредсказуем. Меньше 3 минут остается. Угловой справа. Фарватер подает на своего голкипера. И потеря. Нет. Строймир разводит слева аут. Торопятся ребята из Строймира. Надо забивать им сейчас. Хорошо, Эльбек разбирается. Можно бить. Не вышел хорошим удар с носка. Не получилось приложиться к мячу. И в атаке фарватер торопится им не с руки. У них преимущество в одного игрока. Ну и, конечно, такую передачу делать при таком преимуществе, это, наверное, преступление. Ну и вот мы слышим возглас одного из игроков или даже тренера. Нас больше, говорит, что же ты творишь, дорогой. Конечно, надо разыгрывать сейчас лишнего игрока. Надо встать по зонам, да, и через пас надо будет найти свободного игрока, попытаться и ударить по воротам. Сейчас 3 человека полевых против 4. Еще и вратарь, вот смотрите, у фарватера выжил к центру. Имеет право он сейчас на этой половине поля, играет спокойно, без всяких ограничений и по времени, и по всему остальному. Хорошо. 2 игрока лежа забирают мяч у игрока фарватера. Дальний удар. Будет гол, наверное. Нет, головой. Смотрите, Рауан. Эльбек первый на мяче. Удар по воротам. И спасает Рауан сейчас в этом случае. Действительно, он сложился таким образом. Разложился даже скорее. Ноги раздвинул так, что отбил удар. И тут же на игроке Строймира, 23 номер, рвался к воротам Ахтай Таштанов. Против него сфалили ребята из фарватера. Но по фалам-то счет 3-3. До конца матча уже остается минута и 17 секунд. Штрафной пробивает 7 номер Нурабек Кабылбаев. Удар в стенку. Хорошо обыгрывает одного, второго не получается. Долго-долго держал мяч. Ну да, конечно, там их меньше, да, и партнеры были прикрыты. Уже меньше минуты остается времени до конца матча. Уже понятно, что фарватер выиграет, но только вопрос, с каким счетом. Да, и уже 4 игрока у Строймира. Ой, как же сейчас неудачно вроде сыграли игроки Строймира, но все в порядке. Мяч у них. Они начинают свою атаку. И потеря на ровном месте мяча. Фарватер подбирает. Торопиться, наверное, не будет. 2 в 2 пока у них. Нет, куда же эта пас-то? Прям в ноги сопернику. И звучит свисток. Матч окончен со счетом 7-3. Побеждает команда Фарватер. Именно она сегодня была более удачливая, более нацеленная на победу. И, как мне кажется, с бешеным настроем вышла с самого начала матча и превосходила хоть немного, но по всем компонентам своей игры заслуженно победила. А с вами сегодня был комментатор Азамат Аслбашев и мой коллега Эркин Абдуллаев. Любите футбол, смотрите футбол на Кыргыз Спорт ТВ. До новых встреч. Фарватерді ушинтип жеңиши менен куттуктайбыз. Татыктуу жеңиш болду. Кечээки таймаштын биз күзгүдөй карама каршы тарабындагы ошого чагылдырылганда учурга көп болдук. Эки командага тең кийинки турда ийгилик каалайбыз. Урматтуу футзал сүйүүчүлөр, Суперлиганын 5-туру соңуна чыкты. Саламатта калыңыздар.
Халык-Банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык-Банк.